Na ririkana, ithaa riri riria uti mbici itiri irwe, ira ulwa ikaririkanua, kirira twaminenkera, yethira iti na kiayo ikaibanga na kii twamithania. Thaa ii ikukuura, ukeya kuromba monki uyu jwa makara, kwina inya yekinya nyumba. Kwou ura kibiriti. Wakasie mwanki jwa nku wengwa. Nende ndenda twaranirie thaa ii na kenda nawe wetanga rutere rwa social media, wotika wata kaanya ka utonya mutambone imwe kwa imwe, watwaririe kuo. Ndenda nkuurie, wi munenkerwe ibuti uwe thaa ii? Tiko kuriruta naro ri, inya ni andi ni ibuti nkuringa. Na inya nau uri iyo ukuringa kinya we na wariringa mwanka rira ukaigua yes, nkwania. Kwina kaita karia ukethira buri antu uu batano ibutine kana 10, kana kinya bebutini, kibao we na mbera yonthe bwithira bwi nio na uringe ibuti. Ukethira guti kwawa, ngui ira ubatere kuruta uti wa ukwira bwithia. Ngui ira urutaa ukethira ni ambirirue nungi. Na utikanua. Na utirwa kwakirirwa ki. Kethira kwathamba kinto, ukiya ukethira ibithambirue. Na nio ngui eku. Kethira uwe ko type wi print, ukethira muntu ungi na typire na print, kana ukethira ai type biro type. Imundene, arorimaira kuongwa, aronenkeria ibuti ukethira ungi ruuyu weya. Na utaringirwa thimu, wirwa ukeya. Utirerwa tutiukwenda, na utirerwa ruari uruka. Uwe ya muntu umuume na mwendi ngweke ri, na atia ukabwithia? Ko kathura, ukamate bibii biaku, waane, kana ukenda kwinkwaya umenye nitia nontu uti ngui ukwalokitirwa na utibu urerwa service ciaku itikwendwa kana utikwendwa antune ara. Ka tumenye ura muume na ura ati umuume nu uria. Ncokeria au ndene ya mutandao na rutere rwa thimu tukaraniria tumenye uwe uri iratune bia muntu umuringi ibuti ri, what can you do? Utauliza ama utafunganya virago vyako uende? Thaa